Pigtratar paman kuta sa ospital, alagad huli sa sinapong matinding lugad, dagos ng binawian nin buhay ang sarong nanay na aksidente sa may porsyon Kanandaya Highway, Barangay FC Mion, Ragay, Camarines Sur. Basado sa investigasyon, mantang pigbabay-bay ka nakabangga ang pikapandalan pasiring sa Metro Manila, dahil kay di nareparo ang nasa inutan na tricycle. Madiklumda kaya andalan sa lugar kang pinangyarihan. Sa kusog kan pagkakabangga, tuminalsik ang tricycle na piglulunadan kan mga biktima na napag-aramana sa rupalan na pamilya. Bali sa amin po, patuloy pa rin po kayo nagpapaalala sa lahat ng motorista po na bilang isa rin po kami na sa sangay ng Police Community Affairs Division po na lagi po kami nagpapaalala sa lahat ng ating biyahero na laging i-check ang sasakyan nila, yung blue baggage, para maging ligtas ang kanilang biyahe. Binisto ang nagadanan si Jorlyn Sulit Ipaw Tagana, mantang padagos pang pigtratratar sa ospital ang driver kan tricycle na esposo kan biktima na si Kevin Sulit Isena. Irido man maging ang 14 anyos, 6 anyos, asin ang maduwang taon pa sa nanindang mga aki. Binisto naman ang driver kan nakabanggang bihikulo na si Clifford Balaba Ibanyadera, 31 anyos kan Lucena City. Sa Naga City, gada ng 50 anyos na si Jose Purisima I. San Juan, mantang irido ang backred kay ning 19 anyos niyang aki na si Joshua Prince Purisima I. Perez kan mabangga manin pick up ang pigmamanehong motorsiklo sa Barangay Pacol. Sa investigasyon, pauli na sa saindang residensya sa Barangay Panikwason, Paryong Syudad ang magama kan maaksidente. Ipigdara pa man kuta sa ospital ang padre de pamilya, alaga dai na uminabot pang buhay. Nadamay man sa insidente ang sarupang bihikulo. Sa presente, nasa kustudiya na kan PNP ang 54 anyos na driver kan nakabanggang pick-up na si Manuel Morata Iborabon kan Barangay Pacol. Sa parehong syudad, gadan man ang 40 anyos na motorista mantang irido man ang lunad kay ning aki kan mabangga kan saruman na bihikulo alas 11 nin udto kasudma, Abril 23. Pigdara pa man sa ospital ang biktima, alagad binawian man sa nanin buhay mantang pigtratratar. Sa mga litratong ini, mahihiling man ang pagkakaipit kan sarong persona lunad din sarong van matapos na makabangga sa sarong truck sa Barangay Tara, Sipokot. Mahihiling man sa mga litrato ang ginibong pag-akudir kan VAP. Maswerteng minor injury sana ang sinapukan biktima. Sa parehong banwaan, sarong bihikulo naman ang tuminiulog matapos na mabangga ang metal railing sa sitio Kamalat-Balat, Barangay Taysan. Tulos man ay pigdara ang driver kay ni sa ospital na maswerteng gasgas sa naman ang sinapo. Huli kan magkakasuhay na aksidente sa dalan, dagos ang pagirumdom kan PNP na maging rigmat ng gad sa pagmamaneho nganing makaibitar sa mga siring na aksidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, JV Salvidar, Bicol University Intern.